Verið velkomin í Hljómavík, þar sem fullkomin aðstaða fyrir ársátíðir, veislur, ráðstefnur og viðburði af öllum stærðum og gerðum. Við þjónustum þinn viðburð frá A til Ö. Nánari upplýsingar á hljómavík.is. Sæl og verið velkomin í Suðurnesjamagasín okkar hjá Víkur Fréttum. Framundan fjölbreyttur og skemmtilegu þáttur. Við förum í Júdó, skoðum gamlar ljósmyndir, kíkjum á Rocksafn Íslands og sjáum pakksatta golfþorska í Sandgerði. En við byrjum í garðinum. Hvað á fólk að gera sem getur ekki eignast húsnæði því það á tekjulágt til þess að standast greiðslumat frá bankanum? Frænkurnar Gyða Björk Hilmarsdóttir og Margrét Sif Sigurðardóttir fundu lausn á þessu máli. Marta Eiríksdóttir heimsótti frænkurnar í Suðurnesjabæ. Við bara vorum bara leiðar á leigumarkaðnum og þetta gengur betur svona núna. Þetta bara, já, frábært fyrirkomulag. Bara, já, sem að allar fjölskyldur ætti að gera í dag. Hvað gerðu þið? Ég meina, þið voru í leiguhúsnaði, Gyða, þú varst í Hafnarfirði og Magga, þú varst í Keflavík. En viltu segja okkur aðeins frá því, hvað var að gerast í líf ykkar fyrir, já, tæpu ári síðan? Ég var orðin afskaplega leið á að leigja íbúðuna sem ég var í og var að leigja sem staf íbúðunarsjóði. Og Gyða var að missa húsnæði sitt og við ákveðum vorum að skoða bara hérna í grendinni og vorum svona búin að vera að ræða þetta svona fram og tilbaka hvort við ættum ekki bara að slá til og kaupa saman allan að reyna það bara prófa og hérna svo duttum við niður á þetta hús og buðum í það, gerum tilboð, því var tekið við kiptum það fluttum inn held að þrei mánum eftir að við buðum í það þá voru fluttar inn Segðu mér, hvað er þetta hús stort og hvað borguðu fyrir þetta hús? Bara svona í ganni að því að húsnæðisverð hérna suðið frá er töluvert ódýrar. Getur það sagt okkur frá því, Gyða? Þetta er 187 fermetrar með bílskúr og svo þessi fíni garðskáli og heiti Pottur. Mm. Við borguðum 40 fyrir þetta. Hvað var það sem að var til þess að þið ákvaðið að búa saman, hafið þið einhvern tíma búið saman áður eða hvernig þorðið að taka sénsin á því að búa saman, ég veit eru frænkur og góða frænkur alveg frá vöggu en að búa saman, hafið þið einhverja reynslu fyrir því, Margrét? Já, við byggum saman þegar við vorum tvær einstæður með lítil börn 95 og 96 og það gekk rosalega vel Og svo eigum við rosalega mikið gott skap saman og erum búin að vera rosalega mikið svona inn á hvar annari svo til. Þannig. Þú fættist. Já, við eigum bara rosalega vel saman. Hvernig er lífið svona hjá fjórum konum, frænkum? Það er bara skemmtilegt. Við erum með bíókvöld og já, Magga eldar og ég var skup Já, er Magga kokkurinn? Er það svona dýllinn? Er það samkomulagi á millika? Það var dýllinn frá fyrsta degi já. Það var sem sagt, ef Magga eldar þá er til í hvað sem er Það er til í hvað sem er Já, Gyða er sem sagt ekki til í að elda of mikið Nei En býttu þið búið hérna í garðinum og fyrir aftan húsið þið fluttu hinga í maí árið 2018 og hvernig var lífið í garðinum sumarið að því að nú eru þið báðar að koma úr þéttbýli en þetta er aðeins strjalla hérna út í garði hvernig er upplifunin af garðinum hérna fyrir aftan húsi dásalegt að vakna mótnana og draga upp gluggatjöldin og bara það er bara sveit og það er bara það eru kindur og það eru geitur og það eru hestur og hanninn að gala og sjóurinn og bara fjöllin og maður horfir hérna inn í borgarfjörðin bara og sér bauli í góðu
góðu veðri sko, og þetta er dásamt og bátarnir og skipin að sigla hérna framhjá. Þetta er algjör draumur. Ég var ekki alveg 100% viss að flytja í garðinn allavega. Ég vildi alveg flytja úr íbúðin okkar. En já, þetta vorum búin að búa hann svo lengi að það var svolítið skrítið að ekki vera þar. En að flytja inn með einhverjum öðrum, sérstaklega þú veist, frænkum okkar sem að ég var ekki alveg vissi það ennþá. Þannig að ég var ekki alveg til í það strax, en núna þá er það, finnst mér bara að vera best ákvörðun sem maður hefði getið gert, sko. Hvað segir þú, Jónína? Ég var ekki heldur vissi maður að fara að flytja hana því ég var mjög hrædd að fara í nýjan skóla. Og... Já, þú komst úr Hafnarfirði. Já. Og ég hafði enga vinna nema kannski bara ein, en hún var aldrei heima. Svo nú var ég bara ein þarna, en núna er ég aldrei ein. Það er, við erum reglulega með brönns, það sem við bjóðum bara öllum að koma. Það er allir velkomni sem vilja koma í brönns á sunnudögum. Semst í fjölskyldinni. Kannski ekki allir garðurinn. En hérna, en við svona, ég er að reyna að koma, skapa smá hefð fyrir því að við hittumst hér og borðum saman. Þannig að það er það sem ég er búin að þrá, að hafa nóg pláss til þess að allir geta komið og við getum bara verið saman. Mér finnst það bara, það er alltaf verið draumurinn minn. Svona eins og heima í ömmu af í gamla dag. Já. Það sem allir komið saman, öll stórfjölskyldan. Og bara, það var svo gaman. Já. Það var svo skemmtilegt að hittast. Ég held að þessi mikilvægur í dag heldur en nokkuð tíma notur. Já, maður þarf að fá fjölskylduna saman. Þetta er... Símarnir og iPadarnir og þetta er ekki... Þetta er bara eðlilega samskipti. Já. Fólk þarf að fara að tala meira saman. Það er alltaf einhver heima. Allavega, ég veit að það er mjög þægilegt sérstaklega á kvöldin eða eitthvað. Það sé alltaf einhver heima. Það er aldrei tómt húsið. Það er allavega mjög sjaldan tómt húsið. En jafnvel ef það er tómt, þá er allavega einn hundur hinn inni til að, þú veist... Takk á móti manni. Já. En nú er þið líka, ég var að spjalla við mæður ykkur og þær töluðum að þær hefði þurft að vinna oft svona mikið og þá kannski voru þið einar heima en núna er alltaf einhver heima. Er þetta dálítið stór partur af því að líða vel í svona nokkurs konar sambúð? Þetta er svona dálítið eins og kommunapínu? Mm-hmm. Já, bara miklu betra nú vera hérna heldur en í Hafnarfirði. Bara alltaf einhver hundur eða einhver hérna. Já, þú ert náttúrulega farin að upplifa það að búa með hundum, þannig að þeir eru alltaf heima og þeir eru alltaf í góðu skapi, er það ekki? Já, þeir eru alltaf í góðu skapi. Gífurleg aukning stelpna í bardaga íþróttum hefur orðið hjá Júdó-deild Njarðvíkur. Stofnaður hefur verið sérstakur stúlknahópur innan deildarinnar sem er skipaður stelpum allstaðar af á Suðurnesjum á aldrinum 11 til 16 ára. Sólborg Guðbrandsdóttir kíkti á æfingu hjá Júdóstelpum í nýju bardagahúsi í Reykjanesbæ. Það fæ ég bara Andra. Þú og þér, mútt velja að reyna með þér. Róðurinn. Ok. Þið klappið bara. Ég er bara í skýjunum mér. Mér er alveg ótrúlega gaman að sjá hvað eru margar stelpur sem eru bara búin að átta að sjá því að þetta er bara íþrótt fyrir alla. Af hverju heldurðu að þið séu núna að bæta svona í hópi? Það er búið verið alltaf ein og ein sem hafa verið að koma að æfa og hérna og núna í janúar þá komu það bara með vinkonu sínar og byrjuði aftur margar. Og hérna, já ég veit ekki, það er bara einhvern veginn vakning, bara einhvern veginn í kannski þjóðfélaginu eða eitthvað, ég veit það ekki. Fyrir þá sem ekki vita, hvernig myndirðu lýsa Júdó? Hvernig íþrótt er þetta? Júdó, þar er maður bara mest að takast á því sjálfan sig. Maður er að reyna að bæta sig og hérna að bæta tækni og það, maður lendir í þessum miklum erfiðleikum. Maður er að halda manni niðri, maður er að lúta í lægra haldi, maður er að tapa á æfingum og tapa á mótum og maður stólar bara sjálfan sig, sko. Og hérna, maður þarf að sigra sjálfan sig í ótrúlega mörgu og standa alltaf aftur upp og halda alltaf áfram. Þrátt fyrir að svona, maður lendi erfið aðstæðum. Og er þetta íþrótt fyrir alla? Þetta er íþrótt fyrir alla. Við erum með 74 ára gamalt fólk hérna aðeingum og niður í, þú veist, svona 4 ára krakka og konur og mikið að bætast í líka í eldri
ekki eldri konur en svona þú veist svona 30 ára plus sem að æfa þá golfgjum í okkur. Og svo bara þetta magna stelpum, þetta bara geggjað. Bara af hverju byrjuðu þið að æfa judó? Mér fannst það bara áhugavert og mér langaði bara að skipa buff eða sterk. En þið? Af því að þær byrjuðu og maður langaði að vera með þeim. Hvernig að æfa judó? Það bara bara ég gengur vel að æfa judó. En stundum það erfitt að læra öll brauðin því það svo erfitt að skila að kunna að gera það. Eruð búin að æfa lengi? Já, ég búin að æfa í cirka 2-3 ár. Ég búin að æfa fyrir 1 ár. Eitthvað sem 1 mánuð. Hvernig fyrsti mánuðurinn? Gaman. Að því búin að æfa í nokkur ár núna, varstu að æfa með strákum áður? Já, ég var eina stelpan og þá gat stundum verið smá erfitt því að þau voru alltaf stærri en ég. Hvernig að fá núna að æfa með öllum stelpunum? Bara rosalega öðruvísi og skemmtilegt. Hvað er þetta skemmtilegast við að vera í judó? Sérstaklega þeir eru með glíma. Hvað er þetta erfiðast? Það er þegar einhver sem stærri og eldri sem nær mér eiginlega alltaf. Hvað gerir maður þá ef maður er að keppa eitthvað sem er stærri og sterkari kannski? Stundum er betra að finna annan félag. Hvernig að æfa með stelp? Var gaman? Ekki leiðum. Neiðum okkur. Leiðum við búin að neyja, þá erum við búin að segja þessu tilbúin. Þá ætla ég að reyna að ná í kragann og í hendina. Ef ég næði þessu, hún ekki svona tök, hún ekki mig. Þetta er svona tök. Ef við náum báðið saman tíma, þá ég að tökni. Brjóttur, kjöðu svona. Ég vann. Hvað það að gera á æfingum? Bara læra ný brauð og glíma og þrek og þannig. Eruð þið eitthvað farnar að keppa? Já. Það var judómót á síðast ári í desember, bara hérna samt. Hvernig það búið að ganga? Bara vel. Þetta bara frábært. Þetta bara örugglega besta svona æfingastaða sem er bara hérna á Íslandi í dag. Línurnar alveg ótrúlega flottar svona með engum svona skilum. Þannig að það er engin hætt á að þið sé tábrota sig að og yfirborðið svona slétt þannig að maður, já, þetta bara svona bara ótrúlega fyrir svona fjölbragða glímu, maður getur verið að þeir kenna allar tegundir já, fangbraða. Hvað eru margir að æfa hjá okkur, heldurðu? Þetta svona staðaldri síður svona 80 til kannski svona 100 að æfa. Og stelpurnar orðnar fleiri ennar voru? Já, það eru búin að margfaldast, þetta bara þessi hópur, þannig er búin að fara úr einni stelpu kannski að æfingu í þennan hóp, þetta er hvað, 10, 11, 12 stelpur eða fleiri. Geta þið sem vilja að byrja að æfa judó, geta þess komið og skrá sig hjá okkur? Hvenær sem er, þú veist að maður getur bara að byrja, það er ekkert svona byrjunar tímabilið enda, þetta er bara allt árið og maður getur alltaf aðlagað æfinguna að hverju mæn. Nú tíðina á kannski fleiri strákur vera að æfa þessa íþrótt. Finnst þið vera öðruvísi að þjálfa stelpur eða er þetta svipað? Já, það er pingu öðruvísi. Það eru náttúrulega miklu af þessum aldrildum sem er að þjálfa núna aðalega. Eru það bara teknískari og sterkari og einbeittari. Og hérna, það er svona bara almáli á þeim kannski er að taka pláss, þóra að taka pláss, nota vöðvana, þú veist, vera svolítið, þú veist, að taka bara pláss. Það er aðalmáli. En annars eru það ótrúlega fljótar að ná því að þóra að taka pláss. Heldur það séu jafnvel framtíðar judóstjörnur hérna inni? Þetta eru bara besti judóhópur sem að ég veit af í þessum flokki. Stendur yfir ljósmyndasýningin Fólk í Kaupstað í Dús safnahúsum í Reykjanesbæ. Á sýningunni gefur að líta örlítið sýnishorn af ljósmyndum í eigu byggðasafns Reykjanesbæjar. Þema sýningarinnar er fólk og fjölbreytt mannlíf í kaupstaðnum Keflavík og nágrannabænum Njarðvík á árunum 1944 til 1994. Hilmar Bragi kíkti á sýninguna og ræddi við safnstjóra byggðasafnsins ljósmyndasafni. Ljósmyndir eru mikill fjársjóður í eigu Reykjanesbæjar. Já, það er óvægt að segja það og hérna við státum að all veglegu ljósmyndasafni sem er í fórum byggðasafns Reykjanesbæjar
og það svona fyrir eftir hvernig menn telja en þetta vel yfir 200.000 myndir og hérna og muna það mikið um það þegar að Reykjanesbær keypti allt safn Heimis Stígssonar hérna á sínum tíma upp á aldamótum sem var náttúrulega mjög öflugt ljósmyndari hérna áratugum saman og hérna seinni hluta síðustu aldar og hann gaf það svo sem það taldar 40.000 tökur sem að hann var í hans safni en í hverri tökur náttúrulega frá einni upp í 10 myndir. Svo var annar ötulljósmyndar hér á störfum, Jón Tómasson, sem var nú ekki atvinnuljósmyndar en mikill áhugamaður ljósmyndir og menningu og var mjög hérna, iðin við að taka myndir þar sem hann var svona að reyna að bæði fanga tíðarandan og líka draga fram svona hvað sé að listræna þáttinn í ljósmyndunum og þegar að það tekst og fer vel saman að myndirnar sína eru bæði heimildir og líka listrænir og skemmtilegar að horfa þá tekst ljósmyndarana vel upp og hún tókst oft mjög vel upp og það er einhverjar 8.000 myndir sem að ættingjar eða ærfingjar hans færðu byggðasafninu sínum tíma sem er gríðalegur fjórsjóður þannig að við erum svona bara á þessari sýningarinn að bara draga fram örlítið brota þessu myndum og þessu myndasafni svo náttúrulega fyrir utan myndasafni þeirra þá eru þetta gríðalegur fjöldi mynda sem hafa komið annað stað frá þó að sé nú ekki búið að vinna úr nema hluta úr þessum öllum myndum þar segja skrá og hérna skanna inn og annað þá lentum við samt í hinu mestu vandræðum með að velja myndir á sýninguna því að við komum náttúrulega ekki endalaustur í myndum við það og tilgangur með þessu líka er þetta að fá fólk til að koma og að við þekkjum ekki alla á myndunum það er gríðaleg vinna þó að við höfum tekið öllum þessu ljósmyndum þá fylgja þeim sjaldnast upplýsingar hverjir eru á myndunum og mynd getur hún getur sagt mikið en hún getur líka sagt mjög lítið ef þú veist ekki hver á myndinni, hvenær hún tekin eða hvar hún tekin þá svona segja það mjög takmarkað en ef þú veist þetta trend hver á myndinni, hvenær hún tekin og hvar þá segja það alveg gríðarlega mikið þannig að það er svona vinna sem býður okkar á byggðasafninu sem erum að vinna í ljósmyndasafninu að skrásetja það hvað er á myndunum hverjir og svo frammeðist til að gefa meira gildi og hér ætlum við að gefa sko gestum kost á að koma hérna og koma með upplýsingar og láta liggja hérna fyrir möppur þannig að fólk geti flett og þeir sem að þekkja til geti komið þeim upplýsingum á framfæri. Rokksafn Íslands hlaut nýsköpunar og hvatningavelun ferðaþjónustunnar á Reykjanesi árið 2019 en þau voru afhenda á vetrarfundi ferðaþjónustunnar í Hljómahöll. Rokksafnið er að taka miklum breytingum þar sem nýjasta tækni kemur við sögu. Komið með okkur í Hljómahöll. Í Bílabænum og Rokkbænum Keflavík og Reykjanesbæ var opnuð Hljómahöll hérna fyrir 5 árum síðan og þú ert búin að vera hérna frá upphafi. Þú hefur nú kannski ekki gett grein fyrir því færi að fara að samka okkur velunum eftir 5 ár. Nei, kannski ekki, maður kannski gat gert sér vonu bara, en nei, maður gat ekki séð það fyrir sko. Hvernig hefur þróunum verið á þessum 5 árum hjá okkur? Hún er alltaf verið talsverð sko, þetta alltaf opnaði fyrst bara sem svona grunnsýning um rokksöguna og fljótlega sáum við að við þurftum að bæta við til að fá gestina aftur Íslendingana. Þannig að við gerðum þessar sérsýningar sem að voru opnar hérna, voru mjög vinsælar Pál Óskar og Björgvin Halldórsson setna svo. Og svo auðvitað í dag erum við hérna, komin í samstarfið margmiðluna fyrirtæki Gagarin og hefum opnað til dæmis þessar plötuspilar hérna, erum að fara að opna það formulega núna á safnahelginni. Og það er allt svona skref í áttina því að gera safni gagnvirkara. Þannig að þú veist, þú spyrir þróunina, fyrst var það kannski svolítið svona hefðbundið og nú erum við að færa okkur svolítið nær nútímann með þessu samstarfi Gagarin. Meira stafrænt? Miklu meira stafrænt og hérna, miklu meiri fókus líka á upplifun gestana með hjálp nútíma tækni. Eins og ég sagði á hann, þetta gamla format það sem að þú varst kannski að lesa sögu að vegg og hlusta að hérna, já, núna á þess að hérna, að spoila neinu að þá er tæknin orðið miklu meira svona innifalinn í upplifunni sko.
Þannig að þið eru með rock söguna hérna og einnig söguna náttúrulega Bítla bæinn hérna. Þetta allt orðið í bland núna og svona, hver eru viðbrögðin finnst þér svona gesta? Fólk almennt bara mjög ánægt með sýninguna og það kannski einmitt það sem þú nefnir að, hérna, að búið blanda þessu saman að það voru náttúrulega margir fyrst sem heldur þetta væri náttúrulega bara sýning Bítlabæinn Keflavík því að þetta náttúrulega hét fyrst þetta var opna á glóðinni Bítlabæinn Keflavík en þetta náttúrulega ekkit Bítlabæinn Keflavík það bara, það eru allir með jafn stóran sess á í rauninni sýningunni og þetta bara fókusin á rocksögunni heildsinni en það heitir þetta í dag Rocksafn Íslands en ekki, þú veist, Popsafn Reykjanesbæjar mm-hmm. Og Rocksafn Íslands var að fá þessa viðurkenningu frá ferðaþjónustu Reykjanes Akkurat, mjög skemmtileg viðurkenning En þið eruð að gera meira, það mikið tónleika hald og annað hérna í húsinu Já, það svo hinn hlutin af reksturinn í húsinu að það hérna, við leiðum mikið út sali undir ársatíður og ráðstefnur og annars slíkt og svo eru þetta tónleikahaldið mjög fyrirferðar mikið hluti hjá okkur líka, það sem við erum með tónleikaræðir eins og tónleikaraunna Trúnó og svo erum við líka flytinn erlenda artista og halda stór tónleika í Stapa bara eins og var og hitt. Og þetta hljómahöllin hún raunni byggði í kringum hvað var að segja, gamla Stapan sal sem að stað sem að margir Íslendinga þekkja. Akkurat, þetta sögufræði félagsheimili hérna hefur fengið endurnýju lífdaga ef svo má orði komast og hérna búið byggja mjög stóra byggingu hérna við sem að tilheyrir yfir 5000 fermetra og þjónar hlutverki sem svona hálfgerð tónlistar miðja bara Reykjanes skagans. Og svo tónlistarskóli Reykjanesbær hérna við hliðina okkur eða í sömu byggingu. Já. Það var einmitt hérna nú ein stóra ástæðan fyrir því að fara út í þessa framkvæmdir var að þeir vantaði nýtt húsnæði og sameinaði tónlistarskóli Keflavíkur Njarðvíkur eða tónlistarskóli Reykjanesbær fékk hérna stórglæsilegt og nýtt húsnæði og hérna eru með topp aðstöðu eins og maður segir. Hvernig sérðu framtíðina hérna í hljómahöllinni? Meiri breytingar og meira fjör? Já, ég held að hérna áherslan verði miklu meiri eins og þessi hérna plötuspilar eru að hérna við færum safni miklu meira nær nútímanum það verði meira stafrænt. Ég hef svona hugmyndir að snúa áherslunni við að við hérna förum að sanka okkur fleiri munum. Við erum ekki með það sem ég myndi kalla svona reglulega söfnun á starfsemi. Við vöknum ekki hérna á daginn og byrjum að hringja í Múkisson og Björgvin Halldórsson og spyrja hvað þið geta gefið okkur. Heldur höfum við svona verið að taka á móti munum sem að hafa svona lent hjá okkur. En mér dreymir að við förum í svona söfnunar bara vinnu, að safna munum úr rocksögunni áður en að það eru of seint. Og snúum kannski áherslunum svolítið við, þannig að það verði miklu meira munum hérna og sagan, þessar textarnir og myndirnar og vídjón, það verði allt saman orðið stafrænt og miklu meira munum. Nú sífellt verið að hugsa hvernig við getum náð til útlendinga, ferðamannana. Eru þeir að koma og sjá Rocksafn Íslands? Já, það er einmitt svolítið snúist við. Nú erum við að vera 5 ára og þegar safni opnaði fyrst þá voru þetta svona 80% Íslendingar og 20% útlendingar en nú hefur þetta eiginlega alveg snúist við og það er alveg 80% af gestunum minnir eru útlendingar. Við auglýsum ekkit sakalega mikið í samborðið við aðra risa eins og Bláa lóni eða hérna Reykjavík Express. Ef við auglýsum erum við ekki neitt ef við berum okkur saman við þau sko. Þannig að orðið hefur bara svona dreifst og hérna við höfum fengið gott veist, feedback á netinu eins og TripAdvisor og Facebook og svona og ég held að það sé ástæð fyrir að fólki sé að koma aftur en það höfum við alltaf svona lifa eftir mottóinu svona don't scream for attention, veist, deserve it þannig að ef sýningin flott og þá munu gestir koma og það virðist hafa spurst út af meðal útlendinga og ferðarþjónustaðilega að safni sé flott og gott. Sjómann eru núna að móka upp þorski við Garðskaga. Fiskurinn fallegur og kjaftfullur af loðinu. Veiðin hefur verið góð alveg frá áramótum eins og Hilmar Bragi komst að þegar hann kíkti í London hjá Sunnu Líf í Sandgerði. Segðu mér aðeins að þessu fiskirí hjá okkur. Hvernig er þetta búið að vera? Þetta bara skemmtilegt. Bara mók fiskirí, ég fá neitt og ágætti tíð og já. Mikið af loðnu og mikið af fiski. Er fiskurinn kjaftfullur á loðnu? Já, alveg útroði. Sem bara gott. Þarf að fita sig fyrir hrygningu og tökum þessu fagnandi. Er mikið af fiski? Já, mjög svo. Ég kalla þetta bara mengun, sko. Þetta alveg saman hvað er að dýfir í. Bara stíplu net, þakka fyrir að þurfi ekki aðstoð. Hjálp. Astnast þér að leggja á mikið. Ég bara með 2 trossur núna, 9 netta. Og það passaði fullum bát í dag.
Er þetta búið að vera svona síðustu daga? Já, þetta er bara búin að vera svona frá áramótum. Þetta er bara mjög gott fiskirí, sko. Ég bara nýbyrjað, við vorum í breytingum að þessa botnum og við erum búin að taka 60 tonn núna bara nokkrum dögum. Hvernig er svona dagurinn hjá okkur? Þið er að fara út hvað, 6-7 á morgnana og hvernig er þetta? Já, við leggjum yfirleitt seinni part dags og komum svo út á morgnana að segja það. Þetta gengur í á stuttum tíma á nóttunni. Það er bara undir morgun svona. Na. Já. Svo ef það gott veður þá er þetta bara hrein súr og koma sér í land. Þeir eru bara tveir á, þetta hlýtur að vera gríðaleg vinn. Já, jú, þetta er bara þrældómur raun og veru, sko. Við erum vanir, þekkjum ekkert annað. En hvað gerir þið núna? Nú er bara, það er allt fullt af fiski og menna, það er öll hús orðið fullt af fiski. Hvað þurfið þið núna bara að taka pásu? Já, nú tökum við bara hekka frí, búin að vera duglegir í vikunni og leggjum áttir á sundarskvöldið. Svo er ekkert gott að fá kóta, þannig að það þarf ekkert að vera djöflust á þessu. Leiðum við þökkum ykkur fyrir áhorfið rétt að minna á aðra að miðla okkar hjá Víkurfréttum. Við erum með Víkurfréttir sem koma út vikulega og er dreiftin á öll heimili á Suðurnesjum. Einnig erum við öflug á vefnum. Þar er vaffer.is með alla fréttina frá Suðurnesjum og kylfingur.is er með allar golffréttir alla daga ársins. Þennan þátt má einnig sjá á ringbraut.is og vaffer.is. Við endum þáttin á heimsókn okkar í Hljómahöll á tónleika frá söngbjaskáldum á Suðurnesjum en Ellý Vilhjálms var viðfangsefni þeirra. Þá mætti Ellý sjálf óvænt úr Borgarleikhúsinu og söng fyrir gesti. Þangað til næst, verið sæl. Yeah.